Yn y fideo yma, wnawn ni ystyried sut i gyfrifo perimeter ac arwynebedd unrhyw drapesiwm. Nawr y perimeter yn gyntaf, fel unrhyw siap arall, hwn ydy'r pellter o amgylch y siap. Yn fan hyn, felly mae gennym ni 1, 2, 3, 4 o hydoedd i wadio mwyn ffeindio perimeter y trapesiwm. Ar gyfer yr arwynebedd, dyn ni angen 3 mesuriad. Dyn ni angen gwybod hyd yr ochrau paralel, y top a'r gwylod yn fan hyn. Mae hynna'n cael ei galw'n A ar gyfer y top, a B ar gyfer y gwylod. A hefyd dyn ni angen gwybod yr uchder perpendicular rhwng yr ochrau paralel. Os dyn ni hefo'r 3 mesuriad yma, yna arwynebedd trapesiwm ydy hanner A adio B lluosi uchder. Mae hynna'n golygu fod rhaid ni adio A a B yn gyntaf, gwneud y hyd yma yn y top, adio'r hyd yma ar y gwylod. Yna lluosi efo'r uchder, sef yr hyd yma, ac olaf hanneru pob dim. Nawr, pam fod y fformula yma'n gweithio? Wel, os o'n ni ystyried y trapesiwm melyn yma fan hyn, a gadewch i ni gael copi perffaith o'r trapesiwm, sef yr un oren yma fan hyn. Nawr, ar gyfer yr un oren yma, mae'r mesuriadau union yr un fath, felly mae'r hyd yma ar y top yn A, a mae'r hyd yma ar y gwylod yn B. Nawr, os rwan dwi'n symud yr un oren yma, os dwi'n droi o amgylch, yn gyreid o'n y lleoliad yma, be dwi'n ffurfio ydy parallelogram bob tro. Nawr, cofiwch mai arwynebedd parallelogram ydy sail lluosi fo uchder. Dych chi'n gallu gwirio hynny drwy edrych ar y fideo yma. Nawr, sail lluosi uchder felly, ar gyfer arwynebedd parallelogram. Ond y sail byddai y hyd yma fan hyn. Nawr, mae'r hyd yma yn A adio B, oherwydd mae hwn yn B yn fan hyn, a mae'r darn yma ben i lawr yn A. Felly, y sail yn A adio B. A'r uchder, ar gyfer y parallelogram, wel, mae hynna rhyw fath ag uchder y trapesiwm greiddiol. Ond rwan, os dwi'n gwneud A adio B lluosi uchder, be dwi'n gael ydy arwynebedd y siap yma i gyd, y melyn a'r oren. Ond ar gyfer y trapesiwm greiddiol, dwi'n mond angen un o'r rhain, felly dwi'n mond angen hanner o'r arwynebedd yma. Mae hynna'n golygu fod yna eglurhad ar gyfer yr hanner fan hyn. Dwi'n hanneru beth dwi'n gael drwy wneud A adio B lluosi efo uchder. Nawr dyma ychydig o enghreifftiau o ddefnyddio y fformula yma i gyfrifo arwynebedd ac yw'r perimeter y 2 drapesiwm gwahanol. A gadewch chi'n ystyried y trapesiwm yma'n gyntaf, nawr y perimeter fyddai'r pellter o amgylch y siap, felly gan gychwyn yn y gornel yma a teithio yn y cyfeiriad yma, dwi angen gwneud 4, adio 3, adio 5, adio 7. Na fydda hynny yn 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ac 12 adio 7 yn 19. Yr uned fyddai centimetr i fan hyn. Yr arwynebedd, nawr, y ffordd i weithio allan, cofiwch y fformula oedd hanner A adio B a lluosi hefo uchder. Nawr i fan hyn, A a B ydy 3 a 7. Felly i gychwyn, dyn ni angen gwneud A adio B, sydd yn 3 adio 7. Mae hynny'n 10. Wedyn, dwi angen lluosi efo'r uchder, yn yr achos yma, mae'r uchder yn 3.5. 10, sef A adio B, lluosi 3.5, yn 35. A wedyn, dwi angen hanneru. Mae hanner 35, neu 35 rhan efo 2, yn 17.5, 17 a hanner. Yr uned, gafo hein mewn centimetr i fan hyn, mae'r arwynebedd am fod mewn centimetr sgwar. Yr enghraifft arall sydd gen i fi fan hyn, mae hwn yn drapesiwm sydd wedi cael ei lunio ar ei ochr. Felly, i weld A a B gywir, dwi angen troi y diagram y fan hyn, a dwi'n gweld wedyn fod A a B top o gwylod yn 4 metr a 9 metr. Felly, i ffeindio'r arwynebedd yma, dwi'n cychwyn, fel nes i gynt, drwy adio top o gwylod, wneud A adio B. Mae hwn, fel wedi sy'n dod yn 4 adio 9. Mae hynny yn 13.
Wedyn, dwi angen lluosi fo uchder y trapesiwm. Wel eto, dwi'n troi o amgylch i weld y siap yn gyflawn fel yma. Yr uchder yn dod yn 5 metr. Felly, 13 lluosi hefo 5. Ydy A adio B lluosi fo uchder. Mae hynna'n 65. A wedyn, dwi angen hanneru bob dim. 65 rhannu efo 2, ymdri 32 a hanner, neu 32.5 iddo fi. Mae'r uned y fan hyn ar gyfer arwynebedd yn metr sgwar. Ac un peth i orffan, well i weithio allan y perimeter yn ogystal. Nawr hwn yw'r pellter o amgylch y siap. Os dwi'n cychwyn i dynnu'n y pwynt yma, dwi angen gwneud 7, adio 4, adio 5.5, adio 9. Felly 7 adio 4 yn 11. 11 adio 5.5 yn 16.5. 16.5 adio 9 yn 25.5. Felly y perimeter yn 25.5 metr. Cyfle i chi nawr geisio gweithio allan perimeter ac arwynebedd 2 trapesiwm. Rhowch gynnig arni, pwyswch pause falle ar y fideo, reid amser i chi'ch hun wneud y cyfrifiadau. Dewch yn ôl wedyn a gwirio'ch atebion gan ddefnyddio yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.